Maski ho udan boot, abu-abu taka rai no malirin, sarani sira mantein sira-nia pozisaun hodi rona Maromak nia futar liafuan ne'ebé liu husi misa ne'ebé prezide husi Padre Ângelo Salsinha. Padre Ângelo Salsinha nia omilia husu ba joven sira atu moris tuir doutrina kristaun iha domin ne'ebé loloos iha karidade ba malu. Sira, ba joven sira, ba ema hotu-hotu. Atu ema moris iha espíritu ne'ebé loloos, iha domin ne'ebé loloos, iha karidade ne'ebé loloos, atu hotu-hotu iha tempu nafatin, espasu be Maromak haraik mai ita, independénsia be Maromak haraik mai ita, ita kontente hodi dahur no tebe. Ita Timor, ita folin-laek, ho Maromak mak ita marka ita-nia istória, ho Maromak mak ita manán rai ida-ne'e, ho Maromak mak ita komprende ita-nia an hanesan nasaun, ita tatoli ita-nia rain ida-ne'e ba mundu tomak, tanba ita-nia fiar hamutuk ho Maromak. Sekretáriu Estadu Juventude no Desportu, Leovigildo Hornai hatete, partisipasaun juventude hodi simu Krús Joven ne'e bele muda atitude joven sira. Ne'ebé Uma Kreda hola papél importante tebetebes. Foin-sa'e katólika iha nasaun ida-ne'e hola papél importante tebetebes. I governu, ita hanesan parseiru di'ak ba Uma Kreda, liuliu ba foin-sa'e katólika dioseze tolu, i ha'u hanoin programa sira hanesan ne'e ita-nia prezensa importante. Atu bolu no konvida sira hodi ita muda uitoan ita-nia situasaun, haree ita-nia problema iha ita-nia rai-laran relasiona ho joven agora, joven ne'ebé mak moris livre tebetebes, joven ne'ebé maka barak ona dook husi Uma Kreda, no mós barak karik sira bele sees an husi problema morál, problema espirituál no sira seluk. Aleinde ne'e, Teófilo Soares hanesan joven husu ba maluk joven sira atu hametin unidade lori Timor ba iha futuru ne'ebé di'ak. Kolega joven sira, ita tenke ser moris iha unidade, amizade no responsabilidade. Katak hamutuk hodi lori ita-nia nasaun ba oin. Depois de misa, sarani sira hala'o prosisaun hodi ba rai Krús Joven no Nossa Senhora Peregrina iha Pároku Letefoho. Krús Joven ne'e rasik sei rai durante semana rua nia laran. Clementino Maia hato'o reportajen.